samahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di malam yang mulia ini, di malam yang barakah ini, kita dikumpulkan oleh Allah Ta'ala di tempat yang dimuliakan oleh Allah, dalam suasana sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa sama-sama kembali berkumpul melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita teruskan menunggu waktu isya, kita adakan majelis ilmu, membaca kitab tulisan daripada para aulia Allah Subhanahu wa taala, ulama-ulama besar kita, yaitu kitab Penawar Bagi Hati yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu taala. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksana ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi sebab ridhanya Allah taala kepada kita, hajat-hajat kita dikabulkan Allah, dan juga anak-anak kita jadi ahli ilmu, dan juga mudah-mudahan kita berdatan selamat dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kembali pelajaran kita masih tentang mengingat, yang mana disebut oleh Sidin semalam bahwasanya mengingat mati ini satu kelakuan yang dipuji oleh syara dan termasuk ibadah batin, sama dengan ikhlas, sama dengan sabar, sama dengan ridha, sama dengan tawakal. Mengingat mati ini juga termasuk ibadah hati yang dipuji oleh syara. Kenapa? Karena dengan mengingat mati itu kita akan mensedikitkan dunia semalam adalah, dan mengurangi angan-angan atau apa? Angan-angan itu bisa kitanya cita-cita atau hayalan-hayalan. Akan apa ya? Karena kita kadang-kadang hayalan kita itu melewati umur. Umur sudah tua sudah, tapi hayalan kayak anak muda. Anak bini pulang. Ya sama rasa anom terus ya lah. Wah jangan seseorang kawin itu pangin itu ya macam-macam. Udah luyuh sudah. Uyuh benar sudah, kerau bapak apalagi juga sudah. Kede lagi nang kaidah dahulu, cuma ya dibangun kita nih huban disamiri pulang. Awaknya ini ketahuan aja tunjul jakai itu rabaham sudah. Mekisahnya ya angan-angan tadi tuh Bang sudah. Maulah semangat angan-angan tadi itu. Nah, lalu diimbangi angan-angan tuh dengan ingat mati gitu. Nah, artinya jangan terlalu kalau mati. Nah itu. Dan itu termasuk tadi amal juga di dalam hati. Lalu sambungannya pulang. Ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul mu'minina aqyasu? Qala aksaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan ulaikal aqyasu. Artinya, yang mana sekalian orang yang beriman yang lebih cerdik atau pintar. Jadi Nabi ditakuni, ayyul mu'minina aqyasu? Siapakah bahasa kitanya? Orang mukmin nang cerdik, nang pintar tuh siapa? Siapa ya Rasul? Orang nang beriman nang pintar tuh. Nah,
Lalu dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang lebih banyak mereka itu menyebut mati. Nang paling banyak mengingat mati, satu. Dan yang lebih elok mereka itu bersedia bagi barang yang kemudiannya. Mereka itu juga sekalian yang pintar, jar Nabi. Nah, ini Melayu ini terbalik-balik arti kadang-kadang ya. Nah, jadi kita beri maksudnya apa? Orang nang pintar itu jar Nabi dua. Pertama paling banyak mengingat kematian. Yang kedua nang paling bagus persiapan sesudah matinya. Itu nang pintar. Kenapa ya? Karena kita ini amun kita menyiapakan di dalam dunia nih lah bujur-bujur persiapan. Sedangkan kita ini kada lawas di dalam dunia nih. Kan kada pintar ngarannya. Orang pintar itu aja Nabi kita, orang nang menyiapakan bekalnya gesan sesudah matinya. Kayak apa caranya supaya kita itu menyiapakan bekal sesudah mati nih? Di antaranya ini berhubungan aja dengan jawaban yang pertama. Banyak-banyak mengingat mati. Dengan banyak mengingat mati kita itu, lalu kita hidupnya ini kada bersemangat lagi sudah. Kada tapi tak lalu benar lagi sudah. Umur misalnya, ialah misalnya umur 50 sudah. Rumah ada sudah jadi jenang bini, wah banyak. Kena bila anu ke rumah ya pulang kita. Pesan anak kah kena tuh nah. Lah bersaing-saing ya pian begawi pulang. Tuh anak kena kayak apa rumah inya. Melihat jadi kita. Amun aku begawi pulang, ya kan ini aku ini sudah begawi lawas ya dapat rumah sudah. Amun dapat rumah pulang, gesan anak kah pulang. Anak ininya kini bisa beganal lah juga. Kita pang dahulu ditinggali rumah lah. Kada jolanya. Jadi kita seorang nama ulahnya tuh. Nah, amun aku pulang nang bertanggung jawab seberataan sampainya memikirkan macam-macam. Aku nih kayak apa kayaknya di sananya nih. Sembahyang, berjamaah kawa 2 waktu aja. Maghrib Isya tuh gentakan pengajian datang. Kada kawa pol lagi kita zuhur asar maghrib Isya nih. Apa sanguku kina? Nah itu pintar ngarannya. Jadinya kada tapi hendak macam-macam lagi nang berlebih-lebihan tuh kada lagi sudah. Nah panang disiapakannya yaitu amalan-amalan, gawian-gawian, ibadah-ibadah nang akan menyamani inya kena bila imbah mati. Itu ujar Nabi kita orang pintar. Orang pintar itu yaitu orang nang banyak persiapannya. Simpanan kita tulah hendak tulak berumrah ya kalau hendak tulak haji. Nah itu kadang-kadang seminggu kita udah menyiapkan sudah. Susun di Higalawang bandak belum lagi tulak lagi sudah bersun di Higalawang kopar-kopar tuh sudah. Gulki bini menyiapkan apa nih salawar simpak namanya di bawah 5-6 kan di bawah aja. Dan sampai salawar kan disiapkan juga supaya di sana kada lagi memikirkan. Supaya di sana tinggal jalan aja lagi sudah. Barang sudah siap kada mabuti urang pulang. Nah kita ini ngarannya musafir masih. Kita pindah kena. Ini sementara aja di sini. Dalam parut mama 9 bulan. Ada nang 10 bulan ya lah. Nah, pindah sudah ke sini. Ini pindah pulang ya nak. 50, 60 itu kan ada lawas 60 50 itu biasa aja. Orang-orang bahari itu ada nang 200. Ada nang 300. Ada nang 500 umur. Nah, itu tuh huk dalam dunia ngarannya. Amun kita sampai umur 500 kira-kira kandeng ini bisa sampai ke jenggot sini menyambung sama. Dulak sudah. Orang telah umur 90 tahunan semuanya tarasai sudah. Udah berataan. Jadi napa lagi aku anak mati ya lagi jisilin sudah. Dulak hidup sudah. Segala-galanya sudah. Babini sudah, anak ada, mau mobil tarasai juga sudah. Mobil napa-napa sudah berataan. Jadi napa nih pian hendak lagi? Aku udah hendak lagi jisilin. Aku hendak mati ya lagi sudah. Apa anak genalan cucu buyut adaan sudah misalnya. Dulak juga mun panjang umur dia lah kan. Nah, jadi nih ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang pintar itu yaitu orang itunya menyiapkan bakal gesan di sananya. Nah, di antara persiapan tuh ya kayak kita nih berkumpulan di sini.
menyiapakan ngarannya. Amun jaka maksiakan dunia kan di depan hadir berataannya. Ya apa herannya ada juga gawian mah kon hayang kana apa disunukinnya ai sibuk benar ada di hadapan laptop di mana-mana. Maksiakan gawian itu ada habis-habisnya. Ada pulang gawian macam-macam. Jadi kita siapakan pokoknya aku malam ini kelanggar sampai isya. Gini lah jangan main nelpon lah. Aku hendak mencari akhirat. Nah, dah duduk lagi nah. Niatakan pokoknya ini gesan simpananku di akhirat. Nah, dikira kita mulai jam maghrib sampai isya ini dikit aja lah. Kadanya sedikit. Akhirat itu sudah sering kita katakan. Akhirat itu tuh kada denang sedikitnya. Hadiah-hadiah benda-benda akhirat itu tuh jangankan kita menggawi, niat aja kan pahala sudah. Dapat kada dapat tuh belakangan urusannya. Yang penting kita sudah dapat sudah kabun daripada kabun surga. Nah, apa aja Nabi iza marartum biryadil jannah farta'u. Bila ikam melewati di kabun-kabunan surga, singgahi. Nah, jadi sahabat apa itu kabun surga ya Rasul? Yaitu majalisul ilmi, majelis itu ada surangan. Kalau majelis itu paling kada bertiga. Nah, kita ini lebih pada bertiga sudah. Jadi digambarkan oleh Nabi majelis ilmu itu kabun surga. Bila orang tuh hendak mengetahui kira-kira seorang dapat kabun surga kada? Lihatinya di dalam dunia. Rajin kada ke majelis ilmu. Bila nya rajin ke majelis ilmu, insyaallah kayaknya nang aslinya tetamu aja di sana kena. Insyaallah kayaknya kita asli bertamu lawan nangaran kabun surga nang asli tadi itu. Mudah-mudahan kita masuk surga pada tahan. Nah, itu orang pintar. Dan sabda Nabi SAW, Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Bermula mereka yang berakal, mereka yang menghisap ia akan dirinya. Kayak apa menghisap dirinya nih maksudnya? Menghitung-hitung, aku nih banyak nang baiknya kah? Sudah banyak nang kada baik kah? Mulai pagi tadi kita duduk surangan. Sampai kita pikiran sampai maghrib nih banyak nang baik kada? Amun kita banyak nang baik, alhamdulillah. Catatannya kan sudah dicatat kan? Ada yang mencatat sudah. Nya kada mau si malaikat rakib atid nya kita baik ditulisnya kada baik. Tulisnya kada baik kan zaman ini rakib dosa kan ditulis aja. Kada da, nya maasi lawan Tuhan aja. Bila kita gawi catatnya. Niat kan dicatatnya sudah. Nah, jadi kada mendustai hasil insyaallah bila kita baik aja ada aja catatannya. Nah, jadi kita sudah mengira-ngira sudah aku ini di akhirat ini kayak apa kayaknya. Lihati kita bertafakur waktu kita dalam dunia nih. Apabila banyak gawian kita yang baik-baik, insyaallah di sana baik juga tulisannya. Baik aja juga. Tapi bila kita banyak menang kada baik, nah istighfar banyak-banyak. Kada lagi tuh Pak aku sudah. Aku ada lagi nang kayak gawian nang kada baik tuh sudah. Aku ampe sudah. Nah hitungannya mah hisap diri ngarannya. Nih maanuakan diri kita nih baikkah kadakah menghitung-hitung dan beramal ia karena barang yang kemudian daripada mati. Orang pintar itu orang yang menghisap dirinya dan dia beramal gawian-gawian yang mana gawian itu kayaknya hasilnya imbah mati yang ditamuinya. Nah, itu orang yang pintar aja Nabi. Dan sabda Nabi SAW, kafa bil mauti wa'iza. Memadai dengan mati itu memberi pengajaran. Kalau bahasa kitanya nang bebas, kafa bil mauti wa'iza. Cukup dengan mengingat mati itu sebagai nasihat. Orang tulah pengarasan, orang tuh ngalih kada dipadahi ngalih sembahyang. Asalnya tuh rancak aja menggawi kematian. Umpat juga bila orang kematian datang. Bila orang memandi mun kamu menjanguk juga umpat menggusuki barang. Insyaallah ada aja sadarnya kena. Bila orang tuh lah penang gaya sombong kah bila macam-macam kah boi umpat ke mandiin tuh. Ada kematian umpat kah? Kada kodam aja. Ayo umpat nah. Nah, menggusuki batu dingin. Nah, sambil ini melihat ngintu ganinya bisa jadi ampe sadar tuh kena. Kada lagi baraharat sudah. Mati lijan. Kita hati kayak ini juga kayak kita melihat dia nang dimandi ini ranai aja dia aja. Kayak itu bang kita. Nah, jadi ujar Nabi kita cukup dengan mengingat mati itu sebagai nasihat. Cuma kadang-kadang tuh lah yang ya tadi pulang gawian
tukang tabu kubur sudah. Tapi kan dia sadar-sadarnya juga masih. Ya sambil borokuan si mati pulang lah aja. Mencari kematian pulang, cair tukang tabu kubur. Yang tersinggung nang tukang tabu lah. Tak saben hari nyabu kubur. Nah, tapi kelihatannya tuh ada denang anunya. Misalnya tuh ya lah, kadang-kadang tuh ada kalau wae berajin sembahyang, berajin sambil berjamaah, ada dah. Bahkan ada orang kubur jangan kelain lah seorang aja nabuknya aja. Dasar gawian bujur itu ngarannya. Seharusnya kita gawian sambil menyadarkan diri kita. Sambil menabuk, mayatnya di dalam, ukur macam-macam. Berdiri nenggan sini kuburnya, ya Allah, dalamnya mun aku kena kayak apa, mun mati sini. Berabah berdahulu bang, coba ini di situ. Nah, ini mau tuh itu ya sadar tuh. Adanya tadi tuh bang, muka radio di dalam kubur sambil menabuk kubur, lagu Inol dari Tista, terus sambil menabuk kubur misalnya, borokuan kada habis puting macam-macam. Itu kada kawan, ada jadi peringatan. Ya, seharusnya tuh kita tenang kayak itu seharusnya tuh kita kadang-kadang orang mati sambil hati kuburnya dalamnya ya Allah mau aku mati kayak apa, nah itu dipikirkan sedikit barang mau tuh sadar. Kenapa ya karena kita pasti sudah ngaran mati ini berita pasti ada orang pasti pengumuman kematian innalillah telah meninggal sudah orang datangan siapa sudah iko aja itu kan sekampungan sarikan orang berataan. Ini si pak si pengumuman ya lah. Ya nampian ku beri 100 makan paherani mati. Aku jadiin 1 juta kada aku menerima kok. Kada menerima kok 1 juta. 2 juta kada aku hakon pasti kada hakon kada kau didustakan kematian tuh. Udah kau begayaan. Amun kawin bisa aja begayaan aja, gambar seorang malah aja sekalinya anak-anakan di gesa orang dikira calon bini kau aja tapi kalau masa kematian ini orang kada duani begayaan serius berataan. Nah, ya tadi tuh bang, mun orang dasa diberi hidayah ingat aja tuh, ingat lawan kematian tadi itu, ya cukup menjadi nasihat jadi. Dan ketahui olehmu bahwasanya mati itu huru hara yang sangat besar dan ada pada menyebutnya manfaat yang maha besar karena bahwasanya meliarkan ia daripada dunia dan merindukan ia kepada akhirat. Jadi jazin mati itu huru hara nang besar kada ada yang siapnya kita. Mun sudah mati ini game di badataan sudah nang pina nang gagah nang pina pandir harat udah mati parah ya dah. Nah, awal lagi berharap macam-macam kayak takutan badataan menghadapi mati itu. Kada ada yang biar nang untalan papaci nang dimakan biar kisah harap macam-macam. Amun sudah garing behiraan tahu rasa. Hai jeneng bini, napa berharap lagi? Tukarakan paramit ja. Tukarakan udah sakit parut jahanyar tuh. Apalagi napa ngarannya udah nang sakaratul maut. Berharap macam-macam pulang. Ada lagi orang ketakutan. Itu huru hara nang besar. Dan ada pada menyebutnya manfaat yang maha besar. Mengingat mati itu manfaatnya ganal aja sih. Napa? Di antara manfaatnya nang ganal nih, nang besar nih. Meliarkan ia daripada dunia. Artinya meliarkan, liar sudah kada tapi betah lagi. Liar itu kan ngali ditangkapi lah. Lain misalnya di dalam dunia bertambah nyaman, bertambah lazat kada. Orang nak mengingat mati nya tapi wani lagi dalam nyaman-nyaman. Kadang-kadang sudah. Allahu akbar. Lalu beudua langsung. Napa jurah? Kalau kada wani malam betakan kalau mati aku nih jah. Nah itunya jadi kayak itu kena. Kada tapi betah lagi hendak nyaman-nyaman tuh kada kun lagi sudah. Kenapa yo? Ya tadi takutan lawan kematian tadi itu. Satu, dan merindukan ia kepada akhirat. Nah, berajin tuh kena. Majelis ilmu berajin. Kena bila ke majelis tuh dua laki bini pang sudah jenong bini. Bawalah duit lah sudah lah. Tuh kena celingan ada jar. Nah membawa ada mau lagi harga 2.000 5.000 tuh paling gak ada nang habang sebuting. Ingat mati sudah pacangan sango ini sampai mengirim makan.
Ya walaupun belum dilanjakan, udah kita niatakan menyumbang, nah sudah ada pahalanya sudah. Ya, sudah hanya kita membuat, udah disambut orang 5 sedekah tuh bersuara. Ujar Nabi bila orang tuh bersedekah belum digunakan, hanya inya membuat itu 5 suaranya sudah. Di antaranya dahulu aku halus, sekarang aku besar. Dulu aku kada berharga, wah ini aku berharga sudah. Dahulu ikam menjaga aku, sekarang aku menjaga ikamnya. Nah jadi semuanya manfaat nang ganal itu. Dengan ingat lawan mati tadi. Adik kita ini mau ingat mati itu mesti tak ke rumah sakit hanya ingat. Amun masih aja namun batuk-batuk ini masih kawat tertawa lagi. Masih nang kada ingat lagi. Bawa aja tertawan. Wah aja. Batuk pula kan dah. Tapi kalau sudah dibawa orang ke rumah sakit, beimpos, apalagi nang pakai nang oksigen nang itu titikan nang banyu mata sudah. Doakanlah kula mudah banyak umur lah. Doakanlah aja. Takutan berarti menitoran panjang umur tuh dia takutan mati juga. Ambilkan rumahnya aja tasbih, ada tasbih begantung. Begantung di manakah? Harus semua lagi mengatik sudah. Nang bakulat cariana. Napa guru amalan yang bagus dibaca orang garing ini? Yang itu sudah. Jadi kita tuh kadang-kadang garing ini perlu juga. Gasan mengatakan bahwasanya kita yang ini pecangan mati. Karena bila kita kada diulahi penyakit, kada diulah, amun kita sehat terus tuh kada ingat lo lalu. Kada ingat lo lalu. Jadi itu nasihat juga lawan diri kita tuh ya Allah. Ada hikmahnya tuh. Dan bermula sebab bagi lalai daripada mati itu panjang angan-angan. Ya tadi orang tuh jadi kada ingat di mati jadi karena hayalan banyak. Panjang angan-angan, hayalan, cita-cita tuh lebih tinggi daripada langit. Cita-cita bagus aja cita-cita tuh. Cuma ya ingatakan bulik itu nah cita-cita ini panjangnya cuma ingatakan aku nih bulik juga. Amun kita cita-cita banyak, panjang bagus. Cuma buati akhiratnya di situ nah. Aku hendak sugih supaya kina mun orang bermaulitan kina aku insyaallah aku kawaji sudah sapinya aku anunya aku nah aku bila aku hanapan mobil nyaman kina keluarga kina bila datang sekakawanan ka ija nah itu kita bagusnya kayak itu niatnya tuh sampai kada sampai kita dicatat orang sudah. Dan biasanya ajar ulama bila kita itu berniat kesan manfaat orang Islam tuh biasanya dikabulkan Tuhan. Biasanya cepat kabul. Nah cuma bila cepat kabul ini ingatakan. Napa nang kita janji semalam tuh diingatakan. Ini nang niatnya. Ingatlah semalam lah. Ada berniat seorangnya ada berkisah-kisah ya. Masih itu dahulu sakit bahari. Aku mulai abah kuai nyaman sudah jar. Kan ingat lagi janji seorang sudah. Dahulu bila melihat ya kalau anu melanggar belum basi ini mana aku sugih 5 paling gak ada asinya nih jar. Mbak sudah sugih sabuting enggak ada ngarakan sih din. Melihati jakuler iyalah modalnya tunangnya nya kayak itu bang sudah kita nih dilalayakan oleh angan-angan tadi itu nah. Bermula sebab bagi lalai hati daripada mati itu yaitu panjang angan-angan dan sebabnya jadi angan-angan panjang itu apa? Kasih akan dunia dan jahil jar Nabi. Ada tahu inya dikiranya di dunia ini salawasan. Dikiranya di dunia ini nyaman selama-lamanya. Sekalinya dibatasi lawan mati. Bila sudah mati, habis barataan. Bini jadi janda, anak jadi yatim, harta jadi warisan. Itu pasti itu sudah. Bini jadi janda, mbah meninggal ada nama WA sudah mati kalakimu aja. Ulun siap menggantikan arwah aja nah. Apalagi pina bungas orangnya ya lah mungkinnya lagi sudah. Nang ada bunga segian bisa ya payu jualan. Nah, penyebabnya itu jasin apa? Kasih akan dunia, sayang. Melihat tuh nah kehendak tuh jaka kita tuh lah pangacaran kita nih. Melihat benda-benda tuh pangacaran nah. Ketujuh tarus tuh nah. Hendak tarus. Nah, lalu kita banyak berisi dunia. Kan ingat lagi sudah pacangannya kita nih bulik. Pacangannya kita ini berpisah. Ada orang berkisah semalam tuh. Pas itu kadinya semalam bang tadi tuh nah tadi orang di Lianganggang ada orang kematian ini kenal rumahnya di situ tuh. Jadi ulunnya di rumah ulunnya
Nggih guru aja anu pangarannya tuh. Nang bini jadi wah ini ada jar. Nang laki dia lagi. Tuntung rumah sembahyang hajat, yang Allah isoknya mati na laki. Nah. Sembahyang hajat jar. Rumah nih mau kan diselamati rumah tuh. Nah, jadi tatawaan malamnya, isoknya innalillah. Kada ada sebab apa-apa. Kada sawat, kada sok mendiami. Kada sok mendiami. Jadi wah ini apa? Bini belaki ya pulang ya sidinnya. Nang laki ini kan dia suah mulah rumah, atau bisi rumah ganal banar. Beli satu bahadiah rinso nah itu nah. Beli satu dapat dua nah. Apa melapian lah. Nukar saikum dapat dua. Nukari bininya dapat rumahnya, dapat segala-galanya sudah. Nang laki makam. Dia mana di dalam kubur nama raminya keranjang kok dipakai, motor kok dipakai. Aku maka tohok mencari yakan. Malam Jumat badadayuan sini kalau baca Yasin gak kadeda. Apabila nih anu ne mahaul nang laki pian nih. Anu kami kada mahaul genal lagi sudah. Mantar guru gan 2 bungkus nasi kuning cokopai aja. Rumah genal, peninggalan banyak. Ada lagi sudah. Hilang sudah. Tuhuknya mencari rumah tadi tuh. Ada kejadian kayak itu ya Allah. Mau di sini kada ada bang kayak itu ya Allah. Nah, cuma gambarannya tuh ya tadi tapakalah dapatnya dunia terlalu kasih tadi tuh nah. Akhirnya kan sawat merasai kayak apa? Dan jahil alasannya. Jahil itu bahasa bajunya kada bungo. Artinya inya kada tahu bahwasanya nang dicari-carinya nang ini artinya apa ya? Habis masanya kena. Nang bujur-bujur awet itu ya akhirat. Nang bujur-bujur awet itu nang sudah kita tinggalkan itu akhirat. Nah, gesan langgar, nah gesan masjid, nah gesan anak yatim, nah gesan panti. Ada beisi lahan-lahan nang saham-saham kita sudah nang kada lagi kita miliki. Dikira kita tuh kada memiliki selama-lamanya. Sekalinya inya beganal di sana, nya menghadangi. Mbah kita innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Meninggal sakit meninggalnya. Imbah sudah roh berpisah pada awak, melihat tam sudah tuh jatuhan ampun ikam sumalam, tuh ampun ikam sumalam, tuh ampun ikam sumalam. Nah, gembira inya. Jaka tahu kuberiakan badataan. Jaka tahu semalam banyak pada ini lagi. Adik kita kada tahu. Dikira nang di kantong saurang segala nama macam ini namanya mani nyaman di situ aja. Imbas sudah nang kawisi makan nang etik panggang tadi teh. Makanan macam-macam bila sudah nah. Ya habis selesai dah. Tapi kalau takanya parut orang, kalau kita hadiahkan macam-macam, wah itu kena ada di sana gagantiannya. Nah itu orang pintar tuh nang kayak itu. Kalau orang jahil nih mayu-mayu seorang aja tuh bang, kada tahu di orang kada tuh bang aku kutohok mencari tahu lah, nyaman minta-minta, lapah kalau begawi aja. Nah dikiranya awet nih tuh. Sekali kita meninggal dunia, kada ada banda-banda nang kita angan-angan. Mana aja Tuhan rumah ikam, mana hadiah ikam, kada ada sangu. Nah ya ini jahil, ya ini ngarannya kada cerdik. Nah ngaran orang cerdik itu nya menyiapkan barang di sana. Dahulu menukar sudah. Kemudian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin. Ya minimal kita ingat mati ini di pengajian barang ya Allah. Nah ulun ingat juga, pian ingat juga. Jangan di hati itu arna pengadarnya. Pandir aja sini tuh ya. Nih, menasihatinya kita memang sama-sama nasihati ulun ini kalau pengajian ini pian mau umpati di kitab tuh, Pak. Saya rusalikin apa nang di sini kita umpati dulu, umpati jangan kita mahwali nang tulisan sidin. Sidin membenci dunia. Jasin jangan ini. Nah, ini kada juapang bujur nih yang sana. Nah, ampun saurang sakanya nang maju. Ya ada orang aja tuh, Pak. Ada sebagian orang tuh bila ada nang kali maka seorang membaca kitab sidin. Sidin jangan ini. Soalnya jangan tukang baca kada juapang ini anu aja. Ini kada kau dipakai juga ini aja. Pinjam baca. Kita jelasan ampun sidin dahulu, kita maju ampun sidin dahulu. Tak pakai kada tak pakai itu urusan belakangan itu. Ya nah, kada kawa kita misalnya apa ngarannya mengingkari sebab kita dapat barakahnya tuh nah banyak sudah dan bujur nasihat ulama itu. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin. Jadi olehmu di dalam dunia itu ujar Nabi seolah-olah engkau orang dagang atau yang lalu berjalan. Kun, jadilah olehmu di dalam dunia itu seakan-akan engkau tuh garib,
Di sini maknanya orang dagang. Maksudnya kayak kita pedagang tuh, kayak orang memasar. Kada selamanya diam di pasar. Bila tuntung pasar bu, pulihkan. Pasar Senen, Guntung Manggis misalnya, datangan, nyala. Kena jam 10 datangnya ke situ. Sunyi deh orang.